Ta trata e sospechoso principal, señor Oduber, ta asina cu e ta wordo sospecha di cinco hecho castigabel. E ta parti, si mi parti asina aki den oplichting, den passieve omkoping, den misbruik van functie, dus malusa su funcion. Pero e ta parti den cinco hechonan. Seguramente, e momento cu bo ta malusa bo funcion como minister y pa asina privilegia otro personanan, e ta cay conhuntamente cu omkoping tambe, cu bo ta duna otro persona un voorkeursbehandeling, a cambio di nan steun na bo persona, a cambio di nan sosten, a cambio di nan loyalidad. Anto ora bo ta privilegia nan, door di nan trabou, pone riba posicion clave cu abo mester, pa asina bo por, nou ja, comete hecho castigabel. Pa loke ta trata señora Cruz Wever, e ta wordo acusa di tres hecho castigabel, tambe di oplichting di pais Aruba, valsheid in geschriften y tambe malusa su funcion. Y señor Philips y Oduber, Jean-Drake Oduber, ta wordo acusa di oplichting di pais Aruba. Y por ultimo, e yiu di señor Oduber, Jean-Drake Oduber, of pardon, Jean-Drake Oduber ta wordo acusa pa oplichting, manera bisa, y señora Esser ta wordo acusa di omkoping y misbruik van functie. Pa loke ta trata e castigo riba su mes, ta asina cu mirando e rol di sospechoso aki, Ministerio Publico pidi pa señor Oduber, Otmar Oduber, 3 aña di prison incondicional. Tambe acerca kitando e ontzetting van ambt, cu no por eherce un trabou di ambtenarij, y tambe pa kita e passief kiesrecht di dje, pa un tempo defini naturalmente. Pa loke ta trata señora Esser, a pidi 18 luna incondicional, kitando e tempo cu el a sinta caba. Pa loke ta trata señora Wever Cruz, a pidi un trabou taakstraf comunitario pa cumpli cu 240 ora, di cual 120 ora, pardon, 240 ora, y si no cumpli cu totalmente, 120 dia sera, y un castigo di prison, pero completamente condicional di 6 luna, cu tempo di prueba di 3 aña. Pa loke ta trata Jean-Drake Oduber, el a pidi p'e 180 ora di trabou comunitario y 90 dia sera si no cumpli cu esaki y ademas 25 mil florin di boet y si no paga esaki, un aña sera. Y por ultimo, señor Philips, p'e a pidi 6 luna di prison incondicional y tambe a kondig aan un ontnemingszaak contra dje. Pues esey ta e castigo cu a pidi den e casonan awe.